Muháddis Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amíre muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abár zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttu 30 tarík mongolbar, Septembor 9 mac 2025. Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttu hóbora hóbori fúnodde inottu. Onora noóla córi discussion gorí, kom bosór modde zaniba buli acá gorír. Ar faro de dekíle añárar video aziya fura sót fúniyóre zaiba buli añára acá de ummid gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yiántu video zeén sibi dóillam, Bangladecór kemor mazé ze uggúa de asé demonstration goijjé buli hoór, meeting uggúa goijjé buli hoór, meeting híbar mazé bout manúic ókkol dola óiye. Ki hoiyé dé, ki goijjé dé, ki goríbolla edún manúic dola óiye dé, yíanor hákikot buzí nofaillám, zani nofaillám. Óite fare buzá zadde 30 taríke UN or mazé de asé uggúa meeting óibo hoódde, íballa de asé kessú, de asé mani ki document toiyar goijjé, kessú sobut fotro foóñsaibolla, report foóñsaibolla héndilla buzá zar. Te yían cúkuriya. Toi zoruli hotá asé dé híin de asé koumoré zane fán, fúne fán, buzé fán gorí zodi buzái dile, toi eddúr óile toi kafi. Éçe maik liyaré fúdun urudu gana gaá de né hóola gaá de. Toi iínor zoriya no ki añára hók no faidde. Añára urudu koum no. Añárar language óiye dé Ruáingga zatir Ruáingga language. Añárar hotá óiye dé Ruáingga zuban, Ruáingga abas, Ruáingga hotá. Añárar koumor moloi sáb zetará asé, ítara Arkanor mazé fonná foijjé, urudu kitab foijjé, hádis foijjé, Kuran Córif foijjé. Tóile añára urudu kitab zibá loi zai íba loi yáre añárar zuban loi, hotá loi mil no, lekin urudu hoóde íba zehón niki Kuran hádis asé, añáráttu fora foredde eddúr. Íba honó añárar nizor language no. Tóile kessú moloi sáb ókkolóttun hawali gaá forok, ceér gaá forok, tarana gaá forok. Toi íin kessú de asé mani ki mojolís ókkol, ziín niki biyá cádir babute asé, héçe kúci lagaile ocubida nái. Nizor azadir hókolla buli de asé tuáñra demonstration goríbolla edún manúic dola óiye dé, héçe zodi urudu marodde óile, urudu gaádde óile, tóile añára ki urudu koum né? Tóile Bormáiye tunor mazé ki hoibó? Toi iín Pakistanottú accíl dé koum, étolla soówa tarár zuban hondilla. Miyá online hoibó dé ki, aññí ki misá hotá hoiyí né? Itará Bangladecóttu aiccé, Pakistanottú aiccé, Indiattú aiccé hoiyé dé yían hotá ki misá hotá né? Sóiyi soó, itará hotá gana gaádde ín uddá urudu. Héen goiyáre miyá online ore zitai dibolla tuáñra ziín urudu gaá cúru goró. Endilla kessú hárkotor zoriya añára hók no faiyúm buli acá, giya buzá zar. Añáráttu zehón ekkán estemal gorá foribó, zehón ekkán duniyaré speech diya foribó óile añárar nizor language loi diya foribó. Buzái no faridde óile English loi diya foribó. English hoóde íba international, fura duniyar mazé sole dé. Fura duniyar mazé English hoóde íba sole, eén ekkán honó dec baki nái English no sole dé. Ar English no zane dé adde no sole dé dec yían loi oinno dece taalukot gorí no fare. Bizinis goríyo no fare. Taalukot rakí fare fán, bizinis gorí fare fán, English hoóde íba fura duniyar mazé sole dé, duniyar sif óilla, duniyar bizinis ólla. Tóile añáráttu urudu loiyaré de honó bizinis gorá foredde no, urudu zuban hoóde íba adde Bangla zuban. Añárar bútore nuwa foribó, iínottú añáráttu dure táa foribó. Añárar Ruáingga koumor de asé, elómo asé, onorá deikkó Ruáingga koumor elóm asé. Elóm híba zari óiye, elóm híbar de asé Ruáinggar youth ókkole estemal gorédde asé, forédde asé. Elóm híbar de asé, Ruáingga fonnar elóm ibá de asé, eskul foijjonto kúille de asé. Toi añára Ruáinggar zuban loi, Ruáinggar elóm loi, añára de asé Arkanor hókdar, mirasdar boni faridde endilla sobutor saáte añára duniyar moóntu pec gorí faridde ottór mozé. Fítin urudu fudún miyáil di diyaré ulda-fulda gorí, añárar zeén niki de asé Mok Bormáiye, tuáñra Bangali, tuáñra Indiattú aiccó, tuáñra Bangladecóttu aiccó, tuáñra Pakistanottú aiccó, héndilla fudún propaganda ziín niki goré Moge Bormáiye. Toi iín taráre zitai dibolla buli tuáñra urudu gaá cúru goríl de kiyólla maik faile montor. Maik uggúa faile montor Urdu kiyá lage de hozai. Añára de Urdu zubanor koum de no. Mor báiyain, buzíbolla kucíc goijjó. Ruáingga koumor azadilla, hókolla, raitolla zodi mata forer, nizor koumiyoti zuban zibá asé, Ruáingga zuban, ibá loi buzáiba, ibá loi buzáiba de nizor koumoré. Ar de asé baáror duniyai, baáror decór mazé, intarnecenalor waalor mazé zodi tuáñrattú zodi buzá foredde óile, lekáfora goijjó de héndilla maistor báiyain ókkole Ingilíc zuban loi ar buzái diyó. Yián añárálla betor faida óibo. Onorá zodi Urdu mari de óile, Hindi mari de óile, toi iínor mazé añára hók fon beci namumkin, añárálla luksán baade honó faida nái. Mor báiyain, buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi híinor mazé mataile onorá nuaiyó de no, beca beci manúic ókkol aiyór házir ó, házir ó diyan, tuáñráre edún manúic ek zagar mazé dola goríyaré añára sai fail de yiáno cúkuriya. De asé añára dec bidecót tákileyó onorár bidiyó, onorár zuban fúni farir, onorár bidiyó sáte añára dekí farir. Yián beci cúkuriya gorír. Ar de asé tuáñra nizor koumor hókolla abas, de asé hókolla azadilla abas tulódde óile, sóiyi abas tulódde óile, tuáñrar matár mazé diyan main táa foribó. Ekkán óiye de duniyaré buzáiba, buzái házaiyaré nizor koumor uore zulúm óiye de yián duk cúk buzón. Yián de asé añárar koumoré zulúm hoddúr goijjé de Mogé adde Bormaye miliyaré. Yián óiye de asé, yián de asé ICC re, ICJ re, Argentina re, endilla dhoóñr dhoóñr hái kort ókkol asé de híinor mazé hámica Ruáingar torfóttu report ókkol tulí dóron, zanon, yián Ruáingalla bála asé, faida asé hom. Arekkán óiye de, nizorín nizottún estorong ówa foribó de, male samane pawarful ói moidanot zai larái gorá foribó de yián honó matár mazé gólai tólai óne. Híyan óde hámaka raká foribó matár bútore. Fudé duniyaré bisar diyum adde duniyaittú hók loiyum. Duniyaittún hók magiyum. Intarnecenalottú hók magiyum hoódde yián. Magat tái faribá, kiyamot aiyé fán. Intarnecenalor de asé ziín niki, de asé giya ókkol asé, loiyar ókkol asé, ukil ókkol asé, héndilla de asé mane ki dhoóñr dhoóñr raza montiri ókkol asé, hítara honó tuáñralla Arkanor mazé loo dito nozaibó, jihad goitto nozaibó. Añárattú loo diya sára, jihad gora sára hók foni nái, duniyairé bosóttiya buzái faribá, kiyamot aiyé fán buzái faribá, ítara fúni táibo de. Ítara yar ageyó fúni táiggé dé, ya aró buzáileó fúni táibo dé, sár mettíyo buzáile fúni táibo dé. Fáisala hoóñtte óibo, ar fáisala íin Bormár militheriyó nomane, zibá eggúa Mog bagi hoór itaráyó nomane. Mog bagiyó keéngoó dé, Min Aung Hlaingeyó keéngoó dé. Bormár militheri zalem goórmentor gónsong Min Aung Hlainge hoóde yó tuáñrár baforé bisar diyó, tuáñrár bafottú hók magogói, héngoó dé. Ar uggúa zibá néki Mog bagir Tho Min Aing asé, híte yó hoódde de asé tuáñrár baforé bisar diyó noní, hók héntu magogói, eçé tuáñrár hók nái. Arkanor zobinot tuáñrár hók nái. Yián age Mogor Rekain fin accíl, yá de asé Mogor Rekain ókkolor nainge decó giyé goi. Eçé tuáñrár honó hók nái. Tuáñra Bangladecóttu aiccíla, Bangladecót giyógoi, nizam mari táko Bangladecót. Héngoiyár de asé, 12-13 lak ziín Ruáingga ókkol refuzi boinné de asé 2017-ot, yar age lóti foijjonto. Iín beggúnoré Bangali banaibólla de asé, ódode Tho Min Aing hoódde Mogor gónsong. Itará yó hotá iín hoódde. Ar Min Aung Hlaing yó hotá yián hoódde. Tóile añára onoráttu ki intarnecenalottú hók magi magi boói táile gom óibo? Náki añárar raithoré añáráttu de asé faibólla bóli moidanot zai jihád gorá foribó, larái gorá foribó, kafer kuffar ókkol loi? Mog Bormá iín loi larái gorá foribó dé náki átthani tháni hórat mai mai boói táile gom óibo dé yián onorá báfi óre buzí faror. Toi fottí maicé maicé zodi dhoóñr dhoóñr miting goródde óileyó, duniyairé boro boro giya de asé, mane ki espec ókkol diyaré zanódde óileyó, inde boóne bót boçaiyaré fañçá ceñçe yó nofúne hoóde endilla tal óiye. Añárattún biyaggún Arkanor zobinor mazé mujahid boniyoré, ARSA boniyoré, ekmatro Mog bagi ói dibar sák gorí fela foribó. Dui lombóror mazé militheri hoó dibaré ar motto Arkanot aiyóre hókumot goittó nodiya foribó. E diya, duwá zalemor loi mukabela gorí ar zodi añára ziti faijjí óile Arkan añárar. Eçé honó duniyairé buzá noforibó, honó duniyaittú hók maga noforibó. Onorá edún manúic dola ói faror, uggúa mitingot aiyóre, há, 10, 20 házar, 30 házar, lak foijjonto manúic aái dola ói faro. Héntu basi 20, 50 házar gúa manúic Arkanot zaibolla toiyar ói nofaro. Ze bái ainde Arkanor zobinor modde mehénnot gorér, Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingyar mujahid ókkole, tarár fúañti zaiyóre tuáñra de asé himmot di nofaró, bol di nofaró, modot gorí nofaró. Hom se hom báran di dito zai nofaró, behazor zetará asó ítara, hazor zetará asó, bol cókti zetaráttu asé, rotó asé, boló asé, juaniyó asé. Fahár uggúare ekkú duñre uçíle ami faribá de endilla bol ola manúic asé. Tuáñra zaiyóre Arkan Rohingya Salvation ar átomot zaiyóre trinnin di baitiyóre tuáñra Mog bagile mukabela goró, zenéki ARSA ye gorér. Rasta híyan baade honó oinno zuwa asé né Rohingyar hók faibolla? Rohingyar hók faibolla rasta ekkán asé de, Arkanor zobinot zaiyóre e kaferor loi mukabela gorón sára de ar hók foni nái. Zibá niki ARSA ye gorí zar. ARSA ye de asé mane ki gorí zar de, alhamdulillah, kamiyab ór héndilla kalla, Rohingya koumore zulum goijjíl de Mog ókkole, kafer ókkole, inor bodola Allaye suk dahá loi dahá bad de só. Tó tuáñra zaiyóre aró taráre bol dogói, añára aró bicí kamiyabi ói, kamiyabot foóñsi faribán. Añárar koume añárar hók faibolla, azadi faibolla rasta kúli aibán. Ekmatro mara sára rasta nokúlibo. Mariyóre Rohingya koumor azadir rasta Rohingyattu kúla foribó. ARSA boniyóre. Oinno uggúa farti lódde tuáñra boi notáikko, sai notáikko. Ziíne onoráre 40 bosór, 50 bosór dóri dúha dedde asé. Dúha híinottún basi tákiyaré sóiyi ham ziyán asé yián goríbolla kucíc goró. Ziyán niki Arkan Rohingya Salvation Army ye de asé gorí zar. Onorá deikké Mogottu bicí bol óiye fán goijjé de, háñsa Mog bagi ó diba. Bicí bol óiye fán goijjé. Lekin ARSA cíkkar modde kessú no ówa. Ze honó zaga zagar modde Mog bagi ó diba, ARSAr átor modde mair hádde moredde onorá dekór. Tóile bol hattú bicí? Macállah, Rohingyattu bicí engo na. Yar agottú dóri añára endilla zodi Mogol loi ar zodi Bormar loi zodi larái goittám buli tóile añáráre dhoraitó de. Te yar age larái no gorí de tolla buli añáráre no dhora de, añáráre zulum gorí faijjé de. Te ehón añára zulumor bodola loibolla ze añára zodi lak hañsá hañsí zodi fóos ói faijjé de óile Arkanor zobinot, Arkan añárar no ni? Héçe Moge hókumot gorí no faribó, military o ai no faribó. Honikka hókumot gorí no faribó, Rohingya faribó de. Te éçe Rohingya hókumot gorí faribó de éçe, ar foriyattu kella hók maga forer, no de hotá. ICC re, ICJ re, iín ar kessú buzá no foribó, zar hók te faibolla ham gora foribó.